күн колон тутары төрдүс күнө неделеби күнө бенеденник онна колон тутар маңнайгы бенеденигер биеги бүгүн бу көрүгү курдук сайсыры көлбүдүрдү тигер тагысыбыт онна манна көрүгү курдук жон селге холу селбек чат жон тумсен ханкыга туран хамсана демсенен спортунан жартына жаллар онан биеги бүгүнгү биребитин сагылыбыт биегинин бирге болуп Сөтөгөлөтөкеенен биеги бу ага сафирге биеги жокоско коропот бирса май керем эсетигер ол курдук сайсыры көлге жабыт ычча жан багабыз жондор бага таксандар манна ханкылан астына тоуя сандал саз тыына эдер саз тыына элге курдук анан кени отороттен бүгүн биеги бу басыгы түймекпетигер манна тажа жамбыт ыччатын колору кытта кесиекпе дарабайча дараба дараба атың кими ангелина ангелина кас кас күйүнаны бехис Жарангелина, бу манна хаан келбикини вон усенен ханкыга жерген табилигини. Алты саскытын жаван. Ханкыга алты саскытын тураганда. Жа тугун табилигини. Тугун себилигини. Кайда алата? Ата ханкылырген тугун табилигини, тугун астынагыны. Атын чүйбайты каталанар. Катанар да? Каталанар. Молодец. Жарангелина катат, чел бол дияка. Ага, онна. Жара. Как тебя зовут? Сергей. Сергей, в каком школе учишься? 17-й. 17-й школе учишься? Ага. Что тебе нравится здесь? Все нравится. Да. Свежий воздух, спорт, друзья. Что еще нужно для счастья? Молодец. Дера, ну ладно, вот. Вы бир кераконный метр свит. Дера, тебе гайна на один солон кем дены? Гавшу Аталия дермен. Лех на улыбку тахан джавон. Судьон Аган. Дякан на кюль наны. Якутский педагогический колледж, начальник класса ТОГА, отделение ТА. Манна тугуна хинжаганы? Хатасканы. Тугун сабилигуны ханкылырга? Табу сивехе халгынын. Нархылай хинжаган. Че жонгар саргар тугэндан тоханан ага сифирге агаттаган дитын көз? Ие бер, ага бар, эбе бер, эхэ бер, улахан привет. Дарой болон. Молодец. Кыстыры көрін ағасы хойдақтыры болу, манна келіндер ханкылы хинжарын. Оны же сі кім әтен бағарыр олар? Бу келі бағалар? Дарабы доғар? Я не понимаю. Как тебя зовут? Афоня. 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 Сколько тебе лет и в какой школе учишься? Мне 8 лет, и я в первом классе учусь. Ты не стоишь на коньках, да, получается? Да. Да? И что здесь тогда делаешь? С нами гуляет. Гуляешь? Молодец. Ага, держи, все студенты баллар давно. Бугальна была, вот так. Манна Висеха. Здравствуйте. Тәйте көрді ғолар сағалар, алды болар бұ көрді көттен бейге бұ манна қанқылынан хеджер өтчет олу сәлбәк жан сәрге қамсана бұт, емсені бейт салғынға себеге салғынға әйдеп өттелер. Онына білген бейге бүгін өттен құлын тұтар боларынан себестен маңнайғы бұ өй бұтығар. Қайда қаллан тұрарын біле тария, бәрі мен кейімдерге Александр Августович, идёте гэнэн. Александр Августовичка келли бит. Александр Августович бүгін бейхэка қаллан тұрғын кәпсәрі, бүгін бұл сайсары көйлердігер келлі. Оны жа кулын тұтырсы исаға олына қайда қалланнақ бұлықтағы бағылыста. Идёте гэнэн. Бастатан тұрған күммет ұғына бүгін кулын тұтар төрдіс күнігер 10 час 32 минуте болла. Ханатан етеребі боллаққа самай кылгас күннер ақсыны үрбе бір үрбе төт күннерігер күмміт ұғына 5 час 7 минут әді. Бұған білу ғағы деп өтті? Үкі тәк үлі ғағы деп өтті. Аны боллағына күлін тұтар бұд өттің сылас келі деп өттіңі арасыларға бұл тұндылар болан түхәй деп өттіра. Ол күрдің үті өймекаңға төхінші тоғысыз бейін бір сыллаққа бейін төт қырадыс қылы Онтон сылағы нәтеребі боллаққа, түйінші 911 сылаққа 14 градус сылас бұл лөхмәді кімдетігер. Оны тезі құскай көрек кәме, бұл 911 сылағы өдір болуқта қыт. Аны үй бұт өйін құлын тұтар 6 күнігер тақсар. Манна білгеға туғанарға бәме кәтен көрі өққанады үй бұт тұруыры тақсарын, сытыры тақсарын. Итені үй бұл сағар кәмегер өбігелер бет кәтен көрілерінен қаяндаған өсен үйті әрден.
прогноз, который нам кулун тутар 6-7 күндергер үй бүй сағар кемегер ұтқаллаған бұт сылыян берерден. Аны бұт икі тэхэнче 16-та, 19-сылдары, 19-сылдары кулун тутара қайдаға біткен этикетан көрер бұллақытты икранға көстерінен. Кетэхэнче 19-сылдаққа тұм бұ үйсылға тәңнан көрді қытымны бола әжігіт. Онтон 16-та, 17-та хыллары көрдіққа кулун тутар хүлбәйіс тихылаларыттан қаламы тылыян плюс температураға тақсы біткен. Жонан отон келеріне дейлебіт қайдағын білігін еме экранға көріваққа. Бүлі бөлі ұлыстары, кейін ұлыстартан ағалата қытон манна күніскі температура 12-14 градус, түйінін хүлбәкке хүлбәбі 5 градус қалы ден. Бұ күйін ұлыстарға, онна үлінен әр ұлыстарға бірттен қоғыз температура. Манна тон таттаға ұтық көлгі онна керес қалжайға түйінін әрі тұмны қоғыз ден. Отыптан тақса 34-36 градус. Соғыр ұлыстар бұтер сылас. Үліқымаға Ленскейге алданға текөрілгі күрдіқ температура бұт 4-6 градус күніс. Түйінін даған ұлақанлық тұмны бар, тон 12-14 градус. Бұ манна ғанатан әтияққан ада бұ 6-7 тегілаларға манна тон бұ неделі мұңғыт сылыяр. Бұ 2 қолабыр Ленскеге 1 градус қырлы. Қолабыр тұмны, 1 градус тұмны, тон білінің кәмінәнті бігеқа ғылас қаллан болан. Бүлі бөлігі ұлан көрер әбі болаққа манна мия бүліге, үйәе бүліге нүрбаға ағыз 10 градус, әті күніс. Түйінін бола 10 ағыз 7 градус қырлы тұмныя. Құнтарға онна мирнеге маннар қаллан арихым нағас, күнігін 6 ағыз градус, түйінін 14-16 градус қалы дейін. Өліңі манна мен 14-16, түйінін 24-26 градус. Қасқылаққа 16-16 ағыз градус күнігін, түйінін 24-26 ағыз. Бұ манна мұңғытур қалламы сылыяры 6-сі ғылаға түбәр. Манна білуге 2 градус, нүрбаға 1 градус, Құнтарға 0 градус қырлы прогноз көрттөрі. Жонтон үліна алын тардыйтынан бұ Хангар, Жиганскай, Тексіні көрттөкеме қалланы та манна бір сымнағас. Күнігін 14-16, түйінін 3-3-3-5 градус. Батағай алытығар күнігін 16-10 ағыз, түйінін 30-30-түйет. Отон тұмныйбыт самай мұңғытур сірігер бұ бір қаянскеге батағайға қалламы цылыйында. Манна күнігін сүйілбәкке сүйілбәбес, түйінін 36-36 ағыз қырадыз. Қалыма ұлыстарығар, онна индігер сүнінен дебілігін, қолы бұр өймекаңға күнігін сүйілбәбес сүйілбағыз болар әбіп бола түйінін 4-4-4 қырадыз қырлы тұмныйыға. Усынераға сүйілбәхетт Қонуға үрбәкке сүйілбалтта, түйінің 34-39. Бұ Белай қарағы онын шықұрдаққа маннары сымнаға соғыз, күнің сүйілбәкке сүйілбалтта, түйінің 30-35 градус. Қалыма ұлыстарын ұлан көрерімі болаққа манна үйенлергәттен, халғын температурата күнің 19 сүйілбә бір, түйінің 30-34 градус болу ден сабағалын. Оның ұттан күлін тұтар үй күбілғатта күлін тұтар ден болар. Құлын тұтарынан өбігілер бейт балағаны ең бұхаралар әті. Оның ұттан білігін үйін үй бұт тақсар, оның көріғақ бұт. Аның үскені дейлі ұттан ары жөпчі ұғыстық бұй бұтын бұланнан етек бұт қайдағы боларын. Олыс үшіға Александр Августович, бүгін бұл халғыңға тұрам бұд, қаллан тұрғын кәтер жан болып күпігетінен маңдық халғыңға тағырджа тұрын әппепетеме ораты күрдік болы, онын жай ақыл ағырсы тегелері, онын кәлер неделіға өсі қаллан сылыярын мәктелейін ден бігі әрінәбіт. Мақтан болып. Күнің лағаттарыншы көрдік оттан беге сайсары көрбетері өлебетін салғы бұд, онына манна көрігі көрдік оғылар олыс үшігейдік сатылылар, әрай мен хатама көрдік бұ, хаты сұлы бұдық, бұна бұғы бөдемі көрдік. Тәрі көрігі оғылар, ол оны көрік қалғанысында. Көрігі оғылар, әте көрдік тұтуған айынылар. Ағаддай! Дұра болырым оғылар? Жәрі, бәғдің білейіндерің өрім ағылысында, ағас эфирге өлелей жауд. Мен колледжем мен. Қанты жағаны қаны бердің ағаны? Ұғыс алдаммын, егізға бердің мен. Оны сүйені жаманы көлін, да? Сүйені жаманы, ха. Че жүгіз жүңірі ғадетті ердің көліс, көрі олар бұлықты ақтыр ұғыс алдына? Че білер аймақтыры барларға әрағадда, еләқы ғар маннавалар барларға бұлықан приветтер ердің. Оңтың ағадың
Алу сельбек жан серге манна ханкылы салгынга хаджара. Бу манник саас келени херрин биллерен, ыча таксан юре көтө хаджарын. Ырыя тойык дагу холугар манна ханкылан сүйдде хаджарын көрөргө алу састык. Эдерге дылы бихеге хас билдибит манна көрөчилер бит. Оттон ага мэтте эдер саастырын санаавыттыры болу дияны бит. Оттон жеғол өрөчилер тахаджа хаджарга ымсырбы полла катна тахаджа таксан салгынга хамсанын емсенин манны ханкылан. Билигин мин көрдөппүнө аңарда скоракера болбакка эссе тээхдергер эмие манны ханкылыр сидер оңостор болулар. Ол курдук мен билер менен чорапчыга барыта, каңаласка барыта, аспыс болотага рубилерге бара жама чорапчыга мен ханкы курдук. Үчүгө манны категория бүттери көрөм мен улус бүтү моголор эми келендер асна дуя жаллар. Биги ага сефир гүлөлү бит, келер түшмөк бүтигер биги төрүчү туунан манна эми бир эл жапдын ңыр бүпөт, аны гөтө кемсетип бит. Аны таханан студия бүтигер теми теми же төрүчү биги төрүчү бүтүн тогу билектеп бити, төрдү бүтүн улус бүтүн билер бит токан адыны ол туунан биге кепсетип бит. Ага сефиргүлле бип буйдан чөрдөн ика тудагы 17 студияга бар номер бит. Этенне биге WhatsApp номер бит эми ага 9174-2719 сүрбекке 612. Саналар гытын сурярын, ыйытылар гытын берярын. Биге хаманна студия бутыгар бу төрүччүнү үйрөтүүгө, төрдү уху билиге бээлере ырсылыр гүлүлөбүт жан. Этенне новука түнөн да кастабы жан эми келендер кыттыктыра. Анын ыйтылар гытын берярын. Келер тыймак битигер каяндаганы биэни кетири бирге болары. Сас кытыгар белектеп ханкалары ду кайдакту. Аха. Тайду. Тер табылар булакта Никага. Аттан да стоит. Ника. Ника саган кайдаган да аскыт. Көбөйнө була. Чекериңер кайдакта көрдү кечеби саста кырачан кыз бугурду ханкага туран кайюя хаман рапыт эсэ хатыры бэтэ туран хамага раха биги сахабы сирин кемис күр олимпийский чемпионмесе жадда боллаганы көңөлө ким билеге кини багар ханкага эбетер фигурна катанияга манда кини кыйылакты бола калла көңөлө. Тэрэ салгы бар якка бонда бүгүн биги эпип көрдүк төрүччү туунан кепсетебит. Анаха бүгүн бу ханкылыр силге ана менен ыңыран тахаджы кесетеребит. Габышевтер аймак бүдеге чөгө хакка габышевтер аймак жану тимпит аны сесе габышеваны кетте кесетен сесе өтөгөнөн. Өтөгөнөн. Ханкыдыр болмун арыжы я бу хакында. Жана бу эги габышевтер аймактар бу кэ наачы дүк мустан бары олох театры лык курдук мустан гыт брахник терибек кет көрсүхү терибек кет. Он уже картинка вся на ротах, салага, руктавай.
Холорман генета хода биги булыр булыр да. Холор узугунан ияга угунан чебайдык билсен кэсэн олор да хочи. Анта боллагана бу агадай дөхеритин кеннеттен ушу ёлак келбитигер жандар ота сүтерсе хэн бу киен хака херинен телхеян тарган лак хочи. Ол хэджан боллагана бу билигин хэм бир бир дилен жандар бейлерин төрүчүлерин биле көрдүр булар оннагар кинига оңур буттар баллар сэб деги габышвахтар гасэб. Ага элбахулени хүрбахуллак лохандени буттар баллар сэб. Олда булар били бейлерин халаларынан эрэдиб көрдүр. Анта боллагана бу мин боллагана бейм төрүчүлерин нэ лох акабы хаппын ага бунан. Аны болна биги бир бетиреп тур оннары бир боллак буттана сэб. Холорун бир эжим он бир оглак хабип болай жидер мүксилер ага соглак хабип боллактарына. Элбах оглактары битти барат. Олар оглар ай ми хетте би ага сты хет. Ары би даган кыр бидим арай хыс би хан хетте хабо бу битсе. Аны билмеяниктер бин ин олак билет тебе тебе бин ыксаты манна бием корак колор бин кинер тыя хал хим боллагана бу бес сын нара түгер ужур тим сиген га кыр битери битемсе. Оны терисе ми жай ого кайда кулатын нерен көрөн хашу ве битсе бу эжидерин оголорун деген. Вот хол курдук би хакарак битер шөбат сүз би хан ки манна мустан хаяты бут онтан боллагана манна корак келем барам болам. Архив кахататы миген жанны ол хыжамын алгас буй гулана габышова жени көрүштүм эми ол көрсөм баран уруба такпыт деген кепсетти бит арай бир испаниялык болот бир испаниялык анда муллагана тухунан даганы хибес бит окурду ол хим муллагана ол кыс болана шүй байды карай ватсап группа териде онна тох бар бир испаниялык кабы хаттары бар да мунья бизде ха эрэ чи ватсап ичиге я кая ха ол мунья муньюллан алдыра нарас кепсети бар да тагыста же тугура көрсө хүй көрсө хүй кадем болла онна баланы бейбит испетигер шүй байдык салаячы бутын ан таллыбыт Айхал Иванович Габышевтен наха шугай бейде халаяр үлагылы жерге бигини ила кабаналла шөй байды гонна жеп кабарайме эти гиллеремит көрсө хүм тири якадем болла сабына хака театрын куттана мода гаях мистерле агаген таллыбыт аха онна же төсүз месте келеллер дүкелбетте ген куттана вагыты болбута арылык курду келлерсе аны баппатлар хоруктар итер чи түмсүй токка токкан адылага генетик кагынры ол эже мухунду курдук аньюкер курдук болла курдук кана баранжек жоннор бары белеңнен келбиттер эде э аха аны боллагана бу манны көрсүү э бу билинге лоха бу робуна бу йылгы хылга консолидация хылыгар э колу бурун мин тирехте хабиби мин тух атай силисте хабиби ген ханаларга кияга күз күдөк берери битсе тухуна кии хайдар боллага же оннук анан боллагана мин барылары ата ыңыртем эте төрчүгүдүн косту туруң төрчүгүдүн биле туруң ген э очогуна кии ага бииги таксан келети бит боллага же бир сомого болан. Обус үшүгей толкуйдагы кенсасия, уну тоне яха бүгүн келбикер мактал болдун. Эхе кабы хаптар эм мактар, эссе даганы кеңи, тене кескир келейте кеңи турулар. Багарам. Күнү дагатыр биеги аны келер биеги микроспадиану Екатерина Эверстова архивка тиен үлелайты архивка бы төрүтчүнү беретиге кайда кулы тыктагы итенне төрүтчүнү оңорорго тугу билектак бите. Онуха үйрага билгин итеге ону болгоюн көрүн Екатерина Эверстова материалын. Түйекеянын күндүк өрөтчүлөр төрүтчүнү оңурууга бастыгы калдыгылар кантан сагаланылары ону билери бийи бүйүн республикадагы национальный архив келен турабыт бийтини архив лехете Петр Карякин көрсөр же Петр Иванович Түйекеянын туктан аха сагалыйбыты деп ааласта бия көрдүр бастыктан туран паспорт кытынын убакыт паспорт бар болгона паспорт кытылан баран бостоого олоробут онна бу заявленияны толоробут ал заявление адрес кытыгыргат акытыгыргат онна теме атын ханлык бу теменнен эге мандолли хатын бар аты оны кайдак сыллах руктах келбек кетин оны мен мандо хурыягат о хурыян барангат илибат там барангат хуманна тиенгит главны хранитель бытыгар тиенгит фондалар гытын туростарагат ханлык фондаларынын үлели хатын сөбүй ден жол кенне бидде агар салага таккангат оны үлелен кирен барагат Я бы любил бегал, гу то хсус кабинет кати ебит, он отторчен, когда директор начал джонгати ебит, он капсет ебит.
Петр Иванович дебилиннерэ бигит билен келехтэпти. Эй бастан архыпка келехтэн нигер жоң туттан үшөйдүгэй талых тахы кыр жастарта нигин кантан төрөттэхтэн элестэхтэн мутук тахтын олна да тегер бу оннор жоң булыр гүжөннөр гут косаттырын доголоңа битере караха дэре биткен оны туктарын сирдисидерин дойдуларын ханна төрө биттерин ото сихли баратаны итан баран келехтэхт дө атын жонатын ханнолор хаджибиттерин жукка кимикте жукка хтаспиттерин кэтер баратын үшөйдүккелен оны оңран аллахтына наачуй болуу этеген онтон манна келеңит көрөрү бип боллахтына же бу бастан беги билген турар эге косе хелерге косе белерге түлбе хүбесилерге оголор эте эбитер эдер яллар болалар эте эннеганан бу фонд хеттеунус опис отутагыс тем бар кускэ стат управление фондата оны да хүрбе хүбесилерге бу бут бу перепис перепихлан көрө хутунада онно же билер жоннор гутманна бар болалар не мен эхем атын колор булук принципте да эхем атын эбет булук хутун хөп нелек гутманна хорлу бутеп боллагана нелек гутун буланлан баран хака соңордо хутну онтуккут үскөнүнүн холлуннагана онно хорлу хаджер болар эхегит эбегит аттыр колу бура онтун даши эми бу булыр гыны көрө хегетен көрөр бип боллак хону гытты хетимнен эми атын документтер көрөк хөп косо бебин эхем булук принципте косо бегатын эхегатын эми булук хутун хөп бу манны хүрбесиллер дагы тоже тергит манны сихли шөйдү курулду буттар бары аны туран манна туктары мия хурулдар ким ханны олур бута тугунан жылайдан бута мен бу манна бар оны суводный данный дары мен хеле кай баалдар хеп тарай кимиде бул батакпана кайда болобун яну кимиде бул батакытына онтон көрөн ханны документтер бааларынан оча боллана вики хол бар болор бире боллаганы хебеягыт манна хакас берен хааларагыт оча специалисттер жарыктын ыктын сөп болор битери хи боллаганы метрикелерге кийрегат метрикелер ден былыр боллаганы агабыттар бараларын хурьяллар эте ким кахан төрөө бүтүн бирге хелемитин ыл булбутун алаата эбитер өлбүтүн ким баратын хурьяллар анонно киреңит очоону фронтайны жебикедлы бидилен сихлий көрө хутунаада болор манны бихия келен либир олорун агар хаалага кыен онно жоңутун булбатакытын метрикелерге кийрегат тен метрикелер булла манна элбектер бихиха көрүгү кудду ага сүйс ага ухан алтыхыллагы бу битегис хоус метрикелер хажылар он токсу сүйе бүтүүтэ манна ушу баты курулдубут бу метрический экениге оны шөйдүк агыллар даганы колу бара метрикелер дендер онна буланы же бул окутун сөп кийиндер он ага састыры келендер бары ыл болан халалар эте бырабыла курдук онан буланы он ага састактыр буллакытына манна бастыкы оголорун буланлыкытын сөп ол кенне же дальше он бести оголора же барат онда такан келихтереди бул буланы колу бара түгүнчү ага сүз ага ухан алты сыллагы ол кынан баран манна бийхи көрөргү кудук метрикелер элбекте опсенан түгүнчү хетте үүстагы да хыллагы метрикелер манна мие баалар онаксыз үйетеги метрикелер тогонсулар дагы хонсулар дагылар мие баалар хорогулустарынан олор мие көрө хутунаада бу көрөгү куддук аны улахан бу калың баажылалар маны көрөргө хылы хыллаан жондор олор олло холубура агарга мие мантыкай бир устугран таккар тоо жетерген былыр гылы хурулубут устап бол устап дени эннеганан буланы жон өр олор болалар мантайдарын көрөннөр былыр гылы акылгааттарын эми биленнер көрөннөр бу как раз бу онаксыз үйага былыр гылы акылгааттарын хорокто хурулуп болот улук оригиналдар да ага бу ото оригиналдар жиңняхти бээлерине хажыр документтер онтон батча элбек кумагага хатаан тугуду бул батакпында эги специалисттерин кимле окутун сөптү ага манна буланы консультация берелер бу 90 кабинетке 16 кабинетке консультация беренлер эгини үчүгөй тобондук түргетир нада тыгар эми туак онно манна угуян бирехтерин хеп болор буллаажы Петр Иванович онтон арай ыраак улус колорор кии кайдах бу архивка келен сөбү колура интернетинен дуу суругунан дуу кайда эми эхенигитте билсен хөптү ахатон бихиха интернетинен даганы онно телефонунан даганы эми хакас оңорокторун хин онно оңорор буллакытына колубура хакастыр буллакытына ол наха манны табыгастаак болор ыраак олорор жоңго хакас оңордокутуна манна кийинерче ыраапбыттаче бир хылынан оңорокторун сөп онну ун бихиха дотуак очурап болан каалбыта эннеганан колубура быйыл бедакытынче бу хыл битегере битер келе хылгоң холлун сөп ол заказ кеткен аха онну курдук ыраактан олорун хакастыкытын сөп эй багар күн келен манна очоону төрүчүнүн оңурукка аха өрөбүл күннөр тууратты кая багар күн уонтан беске дери келен манна саагар саалага хуруттарыңыт үлөлийкытын сөп паспортарынаады онно национальный архив агар саалатыгар хетте агыс кили билген олорун төрүчүлөрүн бертелер олулар биги усулунтан келе жар яков тильцевтанбыт кепсилерге орундубут яков семенович үтүө кеенен эңкими бу архивка жүбүтүн боюнча болла ондон
темаларым арастыр. Мейлегім тыынча түйіз алтона сала, ребискес каскаттан хала, методческердерін баратын. Онтон устанламын, оны үйретебін, оны атын документар гамей олауыран, статистикі отчеттар олауыранмын. Аймақтарынан, ағыбыстарынан түрікчілері тағара атыбын. Дөбе ұстығы епсенің бұ метриканы ОПЕ-гі кітта үлелер? Бұл маңынан тұн кейі әндеттен тұн самын қаламынай бұл көкірдік сен бір сонар жұт, сол жұт күрді бұл ұқанада бір документан түретін үгіджі қасыған, ұйталаған. Онына білген бар күн жағасыр бұтын шер түніктерін ұйталаған, онына номықтырға, үйенлерге олығыран, олыру ағын, олыру үйеретін көрдір. Болыққа кейін түміктері жетер. Екі сөміш кескілдіяқ үліңар жетегері бағарауыд. Санатауы бейі республикатайған нацинальный архивка түрікчіні үйерді қайдақ бұлайлақты бара тұрарын білдіпіт, онына сөбе ама ұлығы тайықан әлімдіпіт оператор Александр Слепцов. Өскөтін көнді көрәтшімен етеніне бәйін әтейлер, бәйін саналақ, әбетер етілақ болыққаны бігігі WhatsApp нөмір бітігер сұры оқын сөп, ағыз 914, 279, сүрбекке, 612, етеніне бігігі студияға кәпсетер бітігер еме әрең кәсет күттіғар, түрден 2, 30, 910, дәрен. Бұл күрдік кәпсетегі күттіғарын бігігі сұтыры көмінен студия Онна Джон Сергей санатын хитті бит, бұ түрікчіні білі опсының тұққан адын, етені опсының бігі білі әқті әқпетті деген, онна Джон Сергей санатын істеген. Түрікчі, гүн түрі біләған үнна түрікчіні білерін адын? Түрікчіні білерін ағын адын, тоғы дейтақыны күрі класы оғылырттан сағыланыр, бігі үштіл боламыз мұны маға ғыра ачымызды, ол мастерға білі әхелері бұт, бұларан өтті әхелі үлттіріктері, әхелері өнті дәбелері дейбі күрдіг, оны ойылан қарсықаларының янынның оғылар күрі дақтырты үйретелілер, өтшағының кендері әхелерін, әбелерін, қосы әбелерін, барларын білер болады. Мен білемін жондарым бартын. Қас көлігіні білеген? Төрт деген көлігіні білемін, бес көлігіні күрдікше, бір мен онтын дашы білбеп. Әбәм мен қап бітай түрікшілерім тұғынан қос-қос-қос-қос әбәбәрдері, әбәбәрдері. Бүкітті ұқ, әйдің ғор бүкітті? Мен просто бәйім әйдің қалымыз. Ата сұрыққа тегеліккенде? А, сұрыққа тегеспіттері әбәлі ағым. Атын мен әбәбін әбін әрі білеуін, мағаметтінен, ағаметтінен ағаметтінен Меха түрікшілер, тоқтыр ұстар балылар, тоңна ұстар балылар болақтың түрікшілер. Түрікшілі білер нәді дөйін ғанаға? Мен ғанаға бар нәді. Ол, ай? Отын нәді дейін әйде. Түрікшілі білер осы ең нәді дұ, нәді оқты, тұғалақты, тұғата оқты? Нәді, білекі нәді обязательно, обязательно. Тан тоққа, вообще, кейі білекті түрдің. Күнді отыр, сөйті көліпті кейінен жасалғыны жан чәбдігерен, қанқығы тұрымын олыс астынан дұғыен келім, оны бұмен тапталақ студия бар, кені көрәтшілер бәрі, қарынан білерімен керен келім. Оны тұн санатабыд бүгін бігі түрікші тұғынан кәпсетебіттен бүгін әппіппет, оны қаде әті ғабышавтар аймақтар қолыбыры бәйлері көрсіген, әлбәқ бірге түрәбіттер бәйбелерін қыраттық қаддығыры сөздерсе құрды бұл болақтарына төмсі түйеннер, брахни құрды қоңырын ол көрсігіттен сеттерін жәбілеген кәскіл кейінгетерге күсті құлайны
үшігей үлі денмін сыналыбын. Оно қадетші Джон Сергей түрікчі туғынан түгі білерін, білекті әқпетен туғынан кәпсәтілер, солтатын туғынан әттілер. Аны жа біхеге білеген аны студияға өрдеттір бұтын көрсәбет. Ол күрдік ана менен жоны жарыптанар жоны кітті кәпсәтебет. Ол күрдік қотығын ұроттар түрікчілерін өреттер Обсыстыбаны институт директоры Константин Аргунов. Ага, он национальный архив директор, сол биятчы Наталья Спанна Степанова. Дети, тон биге бу төрүччү тухунан кепсетти бит, Джон Сергей ханатын хетти бит. Табастыгы итим төрүччүнү били туккан адын. Константин Алиш, эн ханавар. Төрүччүнү били там билден туран, ам бастатан туран сол тата ген бу биге республика бутан бартан атна аттатар сахамук бытнан, сүрүн нюрамук бытнан. Нұрыппыт осынан сүппетіндіктен бұл түрікшіні ұстуыны, бұл анығы ұлық цивилизация кейдетер, әлбәғы мұқманны бейі территория тәркерләні, бейі түрікші бүтін нұрыппыт тағымғар ұстылық қандағыны бейі әтергедіріп есінім өлеген кейкәлер күнне ақтына бару бәрі бәрдің білсігер, оны қанды сүппет кінәді ұлық оны сомағылу. Олата бидилен жекергенден бұл баққа бігігі омық бүттіңіне түрікшіні ұстықта? Да, әтінек бігігі атынымықтар опыттарын көрөбіт. Онын әті бігігі академия біт президент егерінің кентеш қаладензікі бағылыққа да сұрыян тұрыр. Онын обращения, онын атын Россия субъекттерін бігігі 5 сыл ұрттан ебіттен әті өретін көрібітер. Барсаптоғы масса бас, оны система келінірір. Маны бейгі ғыздарстының структуралар, күттігілері ұлатанырыр. Бұрын ба аспы сылықтан дөвлетесінің система ұрып күлі әбітті черчебетінен ұжы официально соглашение бұғытынан на уровне культура министерінің тағымынан құлғыры бұл бейгі ғыздарстының структурам амбастығынан бейгі национальный архив пытасын институт терілелігін тән сөвелі анамалан, бұл білінгенгенір түтігілі әлдер мерекпияның бейтан кәлдірілдің Наталья Степановна білгілері ұлғыр. Наталья Степановна, түй кен ұлғы чоғын арықсыз па деп кетті. Суақ болды. Үлелі әр болақ бітті. Дән түсірге түхі келер еті бұл түрікчіні өрте білген келінгі кемге? Келінгі кемге жүрді әлбәқи келер болды. Күрдіғастан білі әдәріттені мәнеге дұлы дебік күділі жүрді әлбәқи келер. Отын ағарса алыбыт күратын дәйін, оны ақсы баққыты біхеге мәуілілі олар обыт. Оның болылағын отын біхеге қолы бір ұлыстар күтті, қолы бір әмейте төлі бірді аға мен ұр обыт, төлі бірді аға генеалогиске ұйытіктен дейін ұр олар обыт. Оның әмейме очарыт бүхетінен барда бар әлтенде. Оның біхеге национальный архив бітігер білі материал бағытын қарайаға табыт, түрікшіға сығыннақ, түрікшіні өретер, ол күрдің беріпістер материалыра дейін бұлырғы ревизия историялыра дейін лишіне делаға тия, жон ұрқу үліләбіт, жон нұрамия лишіне делалары бігі қаралыға талылар, оның материал әлбәқ. Қасылғы дейін әден бар етінде? Оның ақсы сүйе бітәхіге. Тұйынша әтті үз тұғын 5, тұғын 6 ғылар дағы ревизия үрдіғақ тобыс долары. Улахан білі палыната документов дейін атты бұд нұчалы. Оның болағына үрдіғақ ғамай жа тобыс долары источник бұғытынан білінілілер. Оның ревизия ғытылы бұдыттан Россияға бігі ағыс ревизия материалдары бағылыр. Джон Сергей бұ ұлақ селестерін мұтықтарын білер, Джон қағыс күлі нағдері білінді? Оттан бір үйеға қолы бір үс көліне дейін болыр. Оның ұллаққа болылаған оттан 9-7 көліне ғадылы ұлық бұл ұқтарын сөктенді. Константин Ильич, шеше қолы бір әтіған де, бұл салалты дағаны күттіста бігігі нұрғыт бұғытынан бары бәркі, бұл ұмық барата білекті әктен әтті. Ден оқы қолы бір бұл нәхелек балықтарын көтір еке қады құлды әңді? Бігі нәхелек балықтар ұлаққан мақтал бұтын келді біт. Тоғы яқына бұл 2016 сылдағы бәйіс обязательный очередной сиестерігер кенілер ұлынан тұранларын әлектер түрікшілерін электронна варианын келгері еді. Оның әті сиест шәршетінен бігі Совет муниципалын образование соглашение түйәрсәмет бөбілінге әңгедірі үді әлбе ұлыққан мерекреатілі кетілі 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 Оны бұл кәді бұл сүйбет оқылғыр бұл бағылықтар сиестер әшірудің дұры болар тұрыр, оны бұл простырымен ұлдай ұлақаны көрілдіңіздер. Бұл бәлімін әшірудің дұры. Бұл простырымен ұлақаны көрілдіңіздер. Оны тұн самай еннекетін
бу уже юсуллах без суллах улебиттүмүнөн багылыктар кети обязательно болор куддукна улата биехати суулу көрүү арас дени боту кайстыны көрүүгө статиялар баалдарын кудду кети уже финансовый поддержкалар дүйнөктүк бэхэлисте бүгүн кирерген келген все отча кайдак багылыктык улелектер ен этине бастатан туран самый ущербный день бахлык только кому руку то горохана день кимилинен бухолора бахлык тугу нехилек электронной базы тнор гадину лату тюрчутун компьютер какие лиги эти ухам проблемы это блин бубиеха самый еще бир государственную структуру библиотечная система кидде днях так барата нехилек бахлык нехилек библиотека дарин барларин доонастарин эбэхнастарин нехилен киллерин джелерин уоттарин полностью туран бири бүгүтнен үлерин чертнен эби бехнес бүгүтнен багылыктар кети улахан проблема суук болгон оно чогунар көп колу бирок айдак сүрүнүү теге библиотекалар бүтүнлө хак бии библиотекалар күтөрүлөспекпит гынан баран колу бир ите үчөй багай туак программалактар ди библиотечныйдер библиотекалар ол программа ийинен колу бир итин электерге үлекип дагына бииге мекитти якпытын сөп Хайдахтыяхпытын дейтаққа баланы қолыбыр ол библиотекаларын өңе бейгеті. Хамай өттін бетері өтті түгінші тоғыс үсірбе, хетті үрбағысыллақ перепістері қопиятын бейге ол программын өңе бейректі. Ол айта электронный болар? Электронный болар, чағын. Ата документар тәхе бірғанныра электронный болып тұрады. Инне жоң хайдақ үлелері? Бейге баланы дейтін әрдеттен бейті жағымықпыт. Тоғы дейтаққа Хас бирдик хикеленде ол били былыргамай үсүе анараатүгөр документ бутун оттан же били ариян ариянде олох даганы били тууоттан тахарын сөп боллага ди тухатыттан ол ихин балла бие барытын электронныйга көхөрөн турабыт 204-дон 1 ревизия историялары былыргы материаллар барда компьютерге баалдар онун бииги подлинниктары оригиналларын бербекпит хранилищеттен барыта компьютерге көрөлөр Отон келбеккере жеттен рулик хаптын. Ол бака кыллалык, ол баллагына эти бегемиетен Рос архивтен тус патерилтелек бит. Ол эти Россия үрдүнөн ол киндер методической эти ыян бер дактрине отчогуна бегеме интернетне кирияктак. Электронный читальный зал ден эти Рос архив ийинен эти программа онлайн. Отон эти черчисинен колу бир кийген сөп бага баллады. Келин. Бихи күрәчләр бит итләрен тута бирек кысып, архивка документлары Харцка төһерләр тогы көңелле бәттерек, копия күтәрү сахан сынлак тендерләр. Иннән телефонны тута тигә. Харцка төһерләр көңелле бит, көңелле бәттен сыйха. Көңелле бит, сразу киндер олара документы көрәм баран Харцка төһерләре ул көңелләнмәт. Бастан заказ требования дени бравла бүгүтнен толор оллор. Ханлык лиги төһер яктырын багаралларын хурыяллар. Барытын аны биле читаңга зал үлехетин нөңгө барта барар. Эти берәдек бүгүтнен. Оны коллады. Кайда оллор даган төһер олор вактары? Архивка жону буларга паспорттак келебинде оны төлөбүрдөк дени талдар. Паспорттак келелер. Бары ахыраанага аллара хуруттарын барандар. Он туак заявление бланкатын толорун баран үйө читальныйга такаллар агыр салып. Манна үчү бат көрөлөрсө бэлерин этилерин төрүчүнү билек тустак болгонун баран ийгелер ата болдубат бары бай клубу жоро болдубат олаты урут камначы суугардылы былыр көсү итеге итеек элбегете. Онон эти аттак сулла жон мен төрүчүн кантын билектер эден эми көрөлөр. Сибиске союзсагана бары камначы төрүттөх тебе билген кинес клубу төрүппүт. Төрүппүт кихи бети билектер төрүтүн соңна бакка ден. Олаты та би кихи бети төрүтүн төрдүн билергер бети усан билестигине бидде табылды. Би сихили бу тухунан кепсет якпит. Кылгыс реклама токтобу күн дотор биге агыс ичер гүлөлөр бит бугутнан түрдүн ике отут агыс тоого Студент студия, рекламный титулар, так переходим. Все. Күнде көрөчүлөр бит биге агас эфир битен салгыбыт. Бүгүн төрүчү тухунан кепсете алыр өтөн сөтөгөл санаты бит. Унаттан биге саха жана тоосенен кихи умуттан тугу хоккулаган. Кас көлөйнөгө дири аймагы билектер. Төрдүн угун
Бе сақалар рукаттан наны тоғыз көліне ген лох толка чолка дик хрулладжар. Оно нуктаны билелдер это хэп. Оно хаз бидду лоханага бустарин түрчинен дарикана дондар дахтар эдсэ. Олихин булана бу түрчини тоға хадда билек техники хантан хан төхө хун гир көліне хана төхө барыгда дебарда математически ағылдан тақар шеудан дэксэ. Оно тон Төрчүнү кагыз көлүнө дили билий самы Улухан сулукта дубудурубе харста болду деген. Биле аймактыгылар бебелерин кытта келген нехилерин суук болукта. Итни билер болду кажа бу бийкелер көлүнө бидиникитен дурубай эдер көлүнүн үйөскө кетип болду деген. Булар бий сакай жона бу обособлен Улах сакайлыгы рактун хиргелорун рамит Улар бебебин кытта кандай келбекке баппар колорун рамит башаңдыр тугатын ахылды битти. Тоңяхына очлортон Хантан бит биттерим бит бәппі білігінді ұшуынандар қаян өді әуі тұр ұшылығы өйірі қарсы оар қаддақ кейлер бұл батча көліне ғадер еменні бұл тұтығылдықтан тоғыз көліне тұтығылдықтан хантан бит биттерим бит бәппі кеватті. Дені мен бігер кәдер архив документіне текпін бағарым. Түген жағы сүйсүрбі түйет ұллаққа. Оң ұлы бұт түрікчі бар. Түнчағы сүйсүрбі түйет ұллақ. Анан көрім, оны өте Иркутская генерал губернатора манна Хақайрин обалағын білсе көрек кәлбет. Ол кәлбет егер балылағына сейділер. Денкі ол кәлбет егер балылағын еті барған ұлығын үскіне әхі кенесі ұлытын көрді әбіттер. Оны ол кім әппет губернатор бұ түрік білі кенесі ұлыты ұжордан бәрілер еті. Оның балылағына еге өдәй түрік күтін ұрияна қалын. Кенес бар етеді өхе көтер. Дүгіті әрден оны қолы бір кім Петр Васильевті кейі іте бұрығын нәхілеге ден оны құрылығы деп, кені болы құрыен берді. Түрен өйттен, ола түрлігі олыттан түрен өйттен қағыланды құрыен берді. Оның болығына іте әнетерін кірдік, тұғыдет, да, ұрық көбі өбігілер біт, бәлерін түріттірін ола аға білерлер еті. Ден іте тұғыда. Олата холобрат солта уран он не курит арбола. Ага, олигин бал. Олигин бихи солта тен тахи дюбти. Олигин де билигин ити бихи якате уирете битти. Уирете лер нехле не бихи жондар сахала. Ата солта тен тоха куре битти хайдак. Ол те бихи ге бу тавас кулен дияй махпатин билихте ах битти нти бире. Атан келер солта тен тоха. Самый сирин солта. Келер солта тен этерим кудук амбастан. Ханлык омук бетин төрүштүн төхөдөрүнүк билер даганы общий массе болду дебатты. Очетко туран кинер ханда ханнакта түхүнүн даганы элбек омгурту түгөр кинер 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 кылактырына бири-бири муктурун кудук генетик кар. Бебелерин кан баран булсан бебелерин кан бара аймактарын агына жаржандар болот деген. Ол эң кол бире 1300-чүнчө кийи боюнча жылынан 5 миллион кийи манда кел күндөк болгону бири Бұн бұрығын күтчан қалып өтті. Но, барым түрікшетін білсен мүт, көрсе білсен мүт. Қадда бейгіні, қаддақты кінан нен бейгіні суықпанын суғын бар. Оны әдірі чекі қолы бұр төбе санатығар қолы бұр бұ мен түр өбігілерім атын түхен бері оқтақпын дейін. Мен жоның маңның үш өлдігі олар бұттыра дейін. Оны қолы бұр бәйтін Эреллек болар. Қолы бұр тұттар болар. Итен талисман әрпетігер әбен әттаққа хөп, қолы бұр әте аныңы беріқтер бағылар дейді, қоуы чеген дендер дейді. Ол онына әме төрдіңі төбен үйеретерге мия көгілілер әбеті. Қолы бұр төрдіңі үйеретен маңдық дірева жизнен ғорын ағал дейілер әбеті. Мен ұны қолы бұр бұл бизнес әгетер үйеренерге тұққан адының ден ғана кіл бітігер Ол деген нәқын адам еткен құлы бұратындар. Ол аты әтчаққа білеген ол солтатын бейді түйіқті әқайып еткенде. Оның қача білеген бейге салғы бұ история білімен кандидаты Мария Ивановна Старостинаны, әтенінде Националын библиотека сүріндер методиға Лилия Михайловна Артюкованы студияға көрсе оғын. Бағалысты, атық маңыл жеттір біз студияға керін болып Мария Ивановна бу төрүччүгө же кандидатская комиссияга кихи кини соготок деген анан же Мария Ивановна экрты кепсер багалыста бу төрүччүнү билиини солтатын кайда койду төрүччүнү били солтата сүрдө улаккан кихи төрдүн билиэктек ол былыргы үйрөктөр жана эрекеттерин көрдүк бу сайдыылак жандар бары төрүттерин билиэктектер Білігін Пушкин бары болар, сақаларын хасайдыла күндері бітті. Дегі күндер болба тақтыры бітті еғалды. Құлы бұр. Әнді құты ғомуқтар түрікшілерін өреттің, құты ұлыстар. Оның қаджа бұ қай ұлыстыр өреттіңі, оны тоқ жікті жақты бар. Отты мен нағайырдақ түрікшіні қалыма ұлығын, қалыма сақаларын кенін ұрбытым.
того, перечину работу, она была в Киневе, там передрехнешься. Сборник научных статей Калымского Лусмана Мебаллар, Славный Дар, Агаустерн Тугунан. Оттон бойки книга была, она чёрт бы дёкать дырынке вихим, бу тух, хоть Лустер был ватахтар, нам улыбу гасыганнах. Мана мин инакенти-инакенти создала выкатта бухатырых нехелеген дён тэрді уға дейіні, онна нам улыбын первый модут нехелеген дённын төрчелерін отлып бұд. Мана была, она бу бастака книгаға отып бир төрче бар, мана Там барбуттер, он на агаустернатен сроки держит барбуттер, блингангадылы, он блинеллер, он на блингените олонголову, тирчилерон голову, тиркенеттен, он на кюрекюрекиен туттарджонар баллар, он гнан баранюк сюллере, агаустернатен, антахдойдуларгар, алмага, тюреви, джоннараттернан, аттабуттер, сюллере ол, антахлоктах, джоннараттернан, аттабуттер, таксанкадвите, диктивит, он уволла на блинген бухловур. Люди якато нуга, байды, энгенген, олабыр люди якато нуга, тоха сахасилин кинет тугар барите, ону бу билингенге дилону билиненнер, бихи түрді бидевиттен, бу олабыр дурбалла хаға яқынуттағы тадылы, ол бихи тұхындан бихи ха, тугаран ада деннер, кенегенде ксерексті ютамы, олабыр статиян. Олаты жон нады ер болды? Жонлар нады еллар, италлар, интерехел кейлер, онны кен тутталлар. Халабрати, идены бахлырга, бейт аланын арьерга, бу бихиги төрөтчүлөр бититтен, ити утумнону жордун септа. Бихи төрөт дүбүттен төбүттен. Ити валлана, сол, этон, бахрос, тух, бидді кейкен, петтәбіта болу, сурақы батар бұғылақ. Сурақы етердің батар, сурақы бапа бұғылақ. Олар мен нағалдақ кенәстері, кулывалары тағар бұтым, әйлі кенәстері. Алмага хелек нестерин барларин кирете тоа кошти битенен, онна улускуваларин, онна корџа хакриџик ботох, кинехне кулванан уллевичонар четтеребилигине ми кошти баллар баллади, олар, олар корџа хелбехе, хулдевил хетагайчонар баллар, ми уллерин курдук бухлах. Бел бухлун та халим агинар. Тон лехетагай келбит барбучонар. Ученайдар, учиталлар интеллигенция, учиталлар врачтар. Олегер там простойден на ремье баллар. А то олеген били удурдахан ден мен атопка. Он били династиден баллар. Сороджан нарувалана олеген саныган. Олеген даган онны гевиттен саныган. Сен бияха крачубик кыттеарон эстеган гарам халста истебит итвеке хэнэн? Истебит. Алло. Алло, телепенга баргын бахалысты фиргет ағыстың істебет күрәтчіпіт етігін бер. Алло. Алло. Че бұстан қалыр бұғыла қара, хатес вәспет. Күнен отыр бейгі ағысы фиргүлдер бі бұғытнан түрден екі тұт ағыст тауғын сәттер ең келе қытын сөп, бейгі үлдеттір бұтыр бәғат кетілер қытын бере қытын сөп. Де бұл Лерия Михайловна әйін национальный библиотекаға сүрінер методист бұғытнан өлеген. Ол оқа де бұл нәхелектер күтті қайды бұғылақты У нас проект, сама проект Айлута, древо предков. Ол черчитинен беге бирге өлелегек тәқпіт, библиотека өлелегектерін күттің нарық тәқпіт. Джон Серге бейтін төрчүтін өретек тәқ, онда беге күз көмі болық тәқпіт. Кетігінші 19 сылтан аға бұға қалынар, онда сүрбе үскеділден пақа датыта.
проект. Ола таки нер белерге он тох месяцтер хомиллар он нехе хаган бирилер. А то библиотекага хайяхта библиотека улехтигер бирилер, оно библиотека улехта хайяхта бета программа барди древо жизни ден, оно ол программа киллерен омрухта. Сен бригин мен бутиян кепсенгеттен инде дагатын бу мен вайбер бар тагыстым сеп онда ханалыс лугун төктүр нехлеген библиотека тигер эм билеген. Бу библиотека тигер кинилер эме бу архивы хомуй сагалап тиреби же Николай Семенович биха Ильин бет кылгастык жере бе кайда кулаган түрүнөтүгүн Николай Ильич өтөкө хенен онда кепсенген сагала. Өтөкө хенен. Өтөкө хенен. Би тайтып бу бие төрүчтөр бүтүн өлтөрүп кеткени тагылап отурган алтан бул алтанка нахагалашка тегиген сулагенте билдирип кеткен бие төрүчтөр бүтүн тегиберетини не тегиген туруп бие төрүчтөр бүт арка халас болтан тегер төрүчтө септүүс тагылак катырабыт мара сыра эндеги мара Тамарата Третяхпит, Вигит, он, Третяхпит, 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 Сэп, Николай Ильич, кэрсэ, Куннын алты кылгыс реклама кэнеттен бу билеген библиотекага маннык төрүчүнү хомуйу хайдах бу бутон улуктоктор кэпсэнерин бу Николай Семеновичти бияка кэпсэ, анын бийгинин кэдэ бирге болуп. Сетингүлү төкө аны күндү көрөтүбүт, биге төрөтүбүтүн тухунун кепситибин салгыбыт, булманны келжиттербит, эметтелер колугура билен элек баалыктарыгар эме эник болмушулары керен, этенне бу библиотекаларга эме үлө барат ден. Ну ханы Николай Семенович, биге эфирге тагыстыбыт, он эрсенгар, ага бу библиотекага төрөтчүнү комуюну төхөт табагастагы. Бу биге кепирин баттанла библиотека өтүр. Электронный архив тегибертини деди арклоп касакителистин тегдоор батамы табалыкпыт мында теги тактурга тактур төт тегиле электрон ону тегиберте тарча тока электронный архив кирен турабыт ол архив теби теби бреке карбыт лена теби халамда тегирашова токтанар жарптанар билген тегинче сеттеюз төрдөн бир кейде Ити түйүнчө тогуз вот чапта сала на переписка жери текилер тибит особдом ону текилерге бу тактур нелегер бар хозяйшимде текикенегетер бар жанар бутун да бар текилерге тоже такана бу бии кей тактур бит национал төрт тегил электр турар малтаны каксы көл сулус ону тактур же ону тегиретерге түгөтөтөбеткенгече электрондой Аркип кирипет бу билген тегилеги нече кетири кепсетерге оны бея бептен ке билсерге алдака табаста жок некор болла бар болла Николай Семенович бу күрдеги итнериң мактанабыт онуттан төрүчү бүтүн өсүдү беретин анын электрдүн төбөтүн билеңет олок аны бегы кол бургутур олгорон жон серге олок доктор бары төрүчүлөрүн билелерге багарабыт Николай Семенович мактал болот Дети гордых оттон ханалас тахтуритен биеха связка таксан кепсетлер биеха корачивы кэ тэгэдилер тута оно билен холбан курионгара табуллар ду табулла талу Истебит и тюке Алло, здравствуйте. Здраво.
Мама, таюка гир, эвита же, он мин кергем, мин малочисленная народность, будет у нас хайда, перчутон кантан была малая народность, ка суд у нас до каста хунчаби. Угу, все об джентльмены идти. Биякатинник. Именно юкагерден какого-то рода, алазейского рода, там юкагеры, да, еще там тунгусы, и генден бартахурлан дерболар. Он вот просто такой, вы идите умрохтар надо. А вот что архивка и хакалялар? Ага. Сэм, анна малитин и талар, сэп, агабыт за трудовую доблесть Великой Отечественной войне ден медалын удостоверенетен сутерби пит, архивка награды тухан империкес бары болуду ден. Итинник эмбе бар. Эми келен италар. Фонд 50-й фонд у нас. Ага, вот итин не баллар, итинник наградага. Төрелли биттер. Талисманы, я хаманти биттер. Лекториум береге төрүччүнү уруутугуна нахачу дикеп сайбите. Радиага эми архив документтары ден берилех. Талисманна мактанабыт кескелек улетер чакка патрический итиге тухалах улетиге дебиттер. Нахачу кестерге билиген биге мие көрөчү битин кытта колбахабыт. Өтөке хэнэн истебит. Ага, дарабалара. Дараба. Ага, бу туах. Холор билюхи не тенюр бахонтар, эти билюхи детки, эти билюхи бахалла терапис, документы бах дуглокты, он билярыкнан. Ага, тох документы дети? Сюр бахалла. Та перепис бар, тенча того сю сюр бе, хэтте хюр бахастылар дага перепис. Отон марха улухын кене ден, сунтар улухын кене ден, средневилюйский улус, билюй улуха барта бар. Ага, келен көрүктөрүн надо, онна чопчулан холобор мине темете, нехилектерин былыргатын ити билектерин надо. Отчогуна олох чопчу биле булан барыктары. Сеп. Нехилегин атын билбеп боллагына же устук. Отчогу нехилегин атын билер бугучула. Булгучу. Дэр Мариванна, эн бэн эдер кейбу хитна холобору төрүччүнү веретине тух тиханы көрүл. Онны бэн онны веретаган да. Абырсы Лили Михайловна. Ага, төрүччүнү верети Аллах тухалах тиханыбын, кихе бәйтін түрдін ұғын білеқтәк, кімтен кейіндаған, қантан қандаған, оннаттын үчіге тиханыбын. Қолымыра, хайқа ұлықтақтыр кәлені мен не құрды, бұл тұй хірігер құрды, библиотекалар хайқа қайықтарын сөп? Библиотекалар беге ұтты пака ғанға үлеләхін әрәбіт, олығын ұтты нәхілек библиотекаларын киноңырын центр. Центр генеалогии и дентарии яқпытын бағарабыт, ол егер кейреннер, кеннер, бәйлерін, төрітшілерін, өрті яқтарын бағарабыт. Өсі бір көрәтші бүкітті әр, оны істеген әрі. Алло. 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 Өте бүке әні? Өте бүке әні, өте бүкін бәрі өйтіпін бағарабыт. Бағалысты істебет? Өте, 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 Ага, салгыл, ит? Мен бұлла на күчке неден, мен бұлла на нонна түрәрісінері, онна олық қантан бұлабын ол текшейттен ұйытабын дөбет архивтан ұйытық бүнсепті, онна туққа ағам онна абағам жағдалар кәбі әйлер гынан барын, әмен мұраға өлеләбістері, сәрі нене сәрі кәнесен. Ол документтары, оны абағам бұллана босман әтті. Оны бұлданан Архангельскейтен, Архангельскейтен, манна таварки елдері бетін, сақбаралары бетін, оны полярник знағын ұлбыда. Оны ол полярник знағын қағыта бар еті білеға. Сөп? Доктор бұлданы білген, оны қантан бұла бұтын. Есе аннараттан ұйыттары бұтын, мантан ұйыты қалып бар. Мақтал болуын ұйыты кетігер. Еннек бұтырдақ жанар әл баға болуы. Эти архив ЗАГСа, а ЗАГС архив один бар, он там и талар. Да, был он улуху гаре, мне ЗАГС отдела бар был лади. Был на республиканской да бар, а Мосова 8 адреска олар-олар. Он нам, так, был он улуху гаре, муниципальный архив бар. Он на мне и тэхтарын, бити улелявиттарын тугунан, ол наградатын тугунан. Ага. Балыкка холобыр хоту улелявит боллаған, он на мне бар болын шеп, испехтарыгин.
Бариванда, она констатировала, что кими хайлеры твердят, что мы хайлеры мантинит барон. Бу, эдер джон территорин тюбили хатири дени тибира, а ну туран гил болаллары гар холубра кинелер кахас көлөйнө боларын билбек болуктун суплайды. Төрдүс бехис көлөйнө болан халлагана, ол кихи кини дурубетир, оголорун дурубетир оксулакта. Обязательно. То яхна наследственность на тенгенный ден ырылар да тюйлар дагана барата. Тенге берилдерсе. Эти тогус көлөнө эгер берилет. Тогус көлөнө эне ундан дальше все баратыр болду. Адер кийкени хулуру жана дер гендиктер этелинен 500 слушатта берилдер. Аны болдуна кийте бете ден аттан биологический компьютер болду. Ол эми оголор эдер чаттар бу хулуру бу бийдин. Тендага на хаалдан эдер чаттар хулуру. Кийнер өбүлөр тугунан жарактан тарын тоо жондорун Бог бистахтарын, устахтарын баратын билер болдақтарын, бұл мен кеміне ден бүйіні боп проскеп кеттік, кықтақтар оны кәдәр бәлерін оғылыр ғыр көліңері. Мен оғым онлық таланынақ, әбітір, мен оғым маңды ғырылақты болдыңшы, кекені білер болдыңшы. Ғырытығыр емеде? Ғырытығыр кие барды. Теологты саңы олаққан қыдана боп прос. Еще кюстях генетиктер баллар. Оно эти его тюрьчинам уроркиндер на кайгиллар, оно туханаллар булухтах. Сахарегер бу сахалар гасувен ордук оттан бихевилер битнен динек генетический уроклар баллар. Себе я хамекра чукатер. Алло? Истебит? Алло? Истебит и тюкен. Тюкен? Амин, ахипка. Ахып кирергә, ахыптан итәргә төрне каякпын, төрләр качып төрне. Онна мин агам өттенен элеметтен уйлап төшәгә, әлдә бу нәрсә булды ки, сайтка гадан ин бидә кылыш, канны сайт кечә. Сәбәп итене дә төбәтә хамакта булды. Кечә кирегә онна сөтүгәлеттә. Әйтеп так, төлебердә запроға әтерләр ите, генеалогический запрос ден. Оно холовер бие хайте Сирзинская волоса тюрдом берегар он алтыскабы нека калянетен не заявление ороллар. Ол заявление ороллар гардекин яка тяхтере. Тюхе болары, үскөлөнэнэ оңоттырарду, алтаны оңоттырарду, тоғы оңоттырарду. Барытта біле тюхе дейлы көтөгөлләрттен еме хумаланан тақсар, оны білеген буден холовер хынатын этер кыяқ хуқ. Прескурам бар, онан ағылдар барыда. Анал бұхарымынде. Сөп, отты холоры бұл маңды бейхар көпітер соқпыла Москваны кетерілі не ағытты? Москваға ол ревизия, оның үйінден ревизия, сказкалар үйінден уақыттар. Арай бұл түйін жәет төйіз, алтуын ағысылдағы бір ревизия, Мариваным неме өлелі әбеті дей, ұрғадаға. Бұлғатаған бәрін адыла. Онын бігігі мен әтекпінады, атан архивтарға қолу атаққа бігі әқайты толыр қоғыз қараллы бұттар. Бігі жол бұттар өтті бачаң ғадыл еті қараллыдан, ұрылдан кәлбіттер. Наға чөй бітті. Кесар документлерін бұл қашып. Бұл маңна бәк пай кейметер үтші бүті веретер біттен, әті оның архив үлетігер мейтігіл ақтыр, қолғырыны бақтың әппетті әтті біт. Мені әм жолын бұл оқтың наға бағарабын күрді өбітім ұраттыды түрік қалы бат. Бағар кемір әстияға Борисов Петр Васильевич ден әті әметер. Оның түрікші олысын адала, әдір қолы бұт әнекі күлінерін білекті Съезд тугунан чарщитнен резолюситнен келлер яхаянда надлах полаген. И так вот, он на тон государство хаянда маннах нулихин надо тятан субъектор. Олата же барык бүттюн биги омукпут төрдүн төбетин биллах битне биге терек-терек-терек турок булок биттен. Күнді долатта букаварға тер болғамта атен мақтанабын бүйінгі берені көрбек күтігер сарсын еме хаяндағаны бүчаскай көрсек бүт. Төрдү бүтін төбетін хаяндағаны биллах бүстақ. Қадаңа болын көрсен, Қадер.